Buah zaman antah barantah. Eh, tabaliak, kamera tabaliak. Ko baru mantap. Satu zaman antah barantah, hiduplah seorang pemuda tampan, tangguh, rajin, dan tak pernah mengeluh. Pokoknya, komplit dah. Eh, Pi. Tapi sawah. Eh, iyo, salah. Di kesehariannya, pemuda ini adalah seorang petani yang memiliki sawah dan ladang yang luas. Tapi sayangnya, jomblo. Anyo ko dubbing. Panek. Iyolah lai. Kok sawah lai laweh. Kok pitih lai banyak. Bini alun je lai. Bosai den, Mak. Ndak tolong den lai, Mak. Pi! Yo ndak manyimak ang lai, Pi. Di briefing potang ndak ado carito mangelu, Pi. Kalau ndak kan serius, kalua dari video, Pi. Sorry, Om Dubbing, sorry. I'm sorry, goodbye. Weh, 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 alah, den ka lalu ah. Asa di jalan ngan main. Mangaduah sang mah. Eh, paja mangaduah soundtrack dulu nah. Ya, boleh. Den ko ndak urang sakampuang lah, den pupuah di tangan mah. Mangaduah soundtrack video den seh. Ndak buliah den main siko ndak malah. Pindah lah den. Aduh, jan labiah kareh dari ko lai. Matilah den. Oke, ready. Dan tak berselang waktu yang lama, muncullah seorang bunga desa nan cantik dan menawan. Namo adiak Dina, Diak? Baa kok tahu Uda, Da? Dinafkahin Uda, Diak. Eh, Uda ko lah, ye. Nyo Uda kok Fika namo adiak cako. Emang Fika baa tu, Da? Di setiap pikiran Uda ada adiak. Leh, Uda ko lah, ye. Puah. Namo Uda Iyang, Diak. Hah? Eyang? Iya, sayang. Nah, perjuangan cinta, guys. Perjuangan cinta, guys. Perjuangan cinta, guys. Ah, sip. Nyo Uda kok Fika je nyo, Diak. Emang kalau Tunggu, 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 tunggu.